yayınımıznıñ esas mevzuları. İnternette Denis Voronenkov öldürilgen maalde çıqarılğan video peyda oldı. Teymur Abdullayevni qırımtatar tilinde mektüp yazğanı içün kartserge taşlağanlar. Bu onıñ bozulmacaq anayasa aqqıdır. Kyivdeki Rusiye elçiligi ögünde işğal olunğan Qırımda ğayıp olğanlar tapılmasını talap ettiler. Cuma künü aqşamı hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 1121 künü efirde Zaman studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. İnternet ağında Rusiye Devlet Dumasınıñ sabıq deputatı Denis Voronenkov öldürilgen maalde çekilgen video peyda oldı. O, tünevin Kiyev merkezinde atıp öldürildi. Ukraina mahsus hızmetleri bildirgenine köre, bu, sımarış üzerine yapılğan öldürüvdir. Voronenkovnı aqyarlı birisi atıp öldürgen. Bunı Ukraina halq deputatı ve Ukraina İçki işler naziriniñ mesleatçısı Anton Geraşenko bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Denis Voronenkovnıñ qatili 28 yaşında olğan Pavlo Parşov. 2011 senesi onı iqtisadiy cinayette şeklep qıdıruvğa ilân etkenler. Eki yıl evelsi o, Milliy gvardiyağa hızmetke kirip, keçken yazda boşalğan. Geraşenko, qatil Rusiye agenti olğanında emin. Voronenkov, Ukrainadan qaçqan prezident Viktor Yanukoviçniñ davasında şaatlıq yapa edi. Bu cinayetni teşkil etken ve sımarış etkenler Rusiyedendir. Qatil Ukraina vatandaşı olsa, bu, Rusiye mahsus agentleri ve öldürüvlerge celp etile bilgen insanları çoq olğanını daa bir kere tasdıqlay. Rusiye teşviqatı ukrainler öldürdi, dep aytacaq, Bu Ukrainanıñ içki işi, deycekler ve Putin rejimini ve kerçeklerni aydınlatqan insan öldürilgenine quvanacaqlar. Balakliyada 66 yaşında olğan qadın elâk olğan. Onıñ cesetini qaldırımlar tibinde tapqanlar. Qurtarıcılar yanğın söndürilmesini yekünlegenler. Şimdi qurtarıcılar mayınlarnı ve felâket aqibetlerini yoq etip başladılar. Harkov vilâyetinde olğan silâ anbarı Ukrainada olğan eñ büyük anbarlardan biridir. 368 gektarda 125 biñ tonna silâ ve patlav aletleri saqlana edi. Yanğın keçken gece başlandı. Çevre-çetteki köylerde yaşağan sakinlerni tahliye etken ediler. Teşkerüv keçirecek taqımlar azırlanıldı. Teşkerüvler keçirilgen soñ, sakinler evlerine qaytarılacaqtır. Şeerde hastalarnı ve yaralılarnı qabul etecek hastahane çalışa. Balakliyada yüz bergen patlavlar boyunca taqiqat başlanğan. Bunı Ukrainanıñ arbiy prokurorı Anatoliy Matios bildirdi. Onıñ sözlerine köre, emallıq ve diversiya maddeleri boyunca cinaiy iş açılğan. Matiosnıñ sözlerine köre, yanğınğa dronlar sebepçi olğan. Havfsızlıq meselelerinde ekspertler ve Fevqulâde nazirliginiñ sabıq mesleatçısı diger fikirdeler. Aslında, zemaneviy dronlar istihbarat ya da diger taktik ücüm vazifelerinde qullanılsa, sesleri pek yavaş, yükseklerde çalışa. Cenk devam etken üç yıldan soñ Avropanıñ, Ukrainanıñ eñ büyük anbarı bizimdir. Bugünge qadar silâlar ne içün tarqatılmadı? Menden bu emalmı dep sorağanda, men ebet dep aytam. Bu memurlarnıñ emallığıdır. Bir ukrain arbisi elâk oldı, üçü yaralandı. Rus cenkeverleri 94 kere ukrain arbiyleriniñ pozitsiyalarına ücüm ettiler. Şırokinoğa Grad sistemaları vastasınen ücüm etilgen. Eñ çoq Avdeyevka ve Putivka şahtası civarı zarar kördi. DNR terroristleri Minsk añlaşmaları yasaq etken silâdan atmağa devam eteler. Şas situatsiya nakalena. Есть и прорывы, и отбиваем позиции. Ситуація з кожним разом загострюється. Вони і по, по останній час з танків працюють, з рапір, ну, тяжелой технікою. Якщо там навіть ДРГ там питаються там десь проникнути, то надаємо нормальну відсіч. Тримаємося, немає що тут жалітися. Це війна. В течение дня тут може бути вже зараз на пулічка. Тобто БМП-2, АГС. Тобто на протязі дня, ну, все, що в них є на озброєнні, все. Qırımtatar siyasiy mabusını ana tilinde mektüp yazğanı içün kartserge taşlağanlar. Terrorizmde şeklengen Teymur Abdullayev öz advokatına bildirgenine köre, onı üç künden berli apisteki ceza odasında tuta ekenler. Mabus mektüpni yazıp qorantasına yollamağa istegen, lâkin apiste tintüv keçirilgen vaqıt bu mektüpni tapıp alıp qoyğanlar. Advokat Emil Kurbedinov taqiqat izolâtorınıñ hadimleri areketine şikâyet berecek. Bu mektübini tapıp alğanlar, onı qaytarmağa talap etti. Bundan soñ onı kartserge atqanlar. Menden, qanunğa köre, rusçadan ğayrı başqa tilde yazmağa aqqı bar edimi, dep soraylar. Ana tilinde yazmağa yasaq etken biñ qanun olsun, amma insan ana tilinde yaza ve subetleşe bile, bu onıñ bozulmaycaq anayasa aqqıdır. Kiyevde Rusiye elçiligi ögünde işğal olunğan Qırımda ğayıp olğanlarğa destek kösterüv aktsiyası ötkerildi. Ukrain faalcileri cinayetlerge alâqası olğanlarnı qayd ettiler. Rusiye Qırımnı işğal etken soñ anda qırqtan ziyade insan ğayıp olğan, on sekizi şimdiki künge qadar qayda olğanı belli degil. Rusiye elçihanesi ögünde Milliy gvardiya askerleri turmaqta. Bu, qırımtatar faalleri, olarnı Rusiye Federatsiyası esir aldı. Men haberlerni baqam, Ukrainağa qol tutam. Aktivistler ellerinde ğayıp olğan insanlarnıñ adlarını yazılğan kâğıtlarnı tutalar. 2014 senesi küzden başlap, Olar aqqında iç bir haber yoq. Bütündünya qırımtatar kongressi icra komitetiniñ azası Ervin İbragimovnıñ coyulğanına bir yıl olacaq. Ne yerde olğanı aqqında iç bir türlü malümat yoq. Ervin İbragimovnıñ işini biz temelden ögrenemiz. Er bir tedbirde onıñ taqdirini misal olaraq ketiremiz. Rusiye ğayıp olğanlarnı çıqarmasını talap etemiz. Andrey Şçekun coyulğan Qırım aktivistlerinden birisidir. Onı 2014 senesi martnıñ doquzında samooborona tutıp alğan edi. O azap ve horluqlar çekti. Esirlikte onı on bir kün tuttılar, soñra Ukrainağa çıqardılar. Bundan soñ oña Qırımğa qaytmaq yasaq. Bizler bu meseleni informatsion ceetten kötermek kerekmiz. Qırımnı işğal ettiler, bunı dünya tanıdı. Onıñ içün halqara cemaatçılıq Ukrainanen beraber maksimal şekilde qıdırmaq kerekler. Uquq qoruyıcılarnıñ bergen malümatına köre, üç yıl devam etken işğal vaqtında 43 insan ğayıp oldı, olarnıñ altısı elâk oldı, 18 insannıñ taqdiri aqqında iç bir malümat yoq. 36 insannıñ qaçırılmasında işğalci akimiyetniñ rolü körüne. Hırsızlavlarğa alâqası olğan on şahısnıñ adı belli. Olarnıñ sırasında sabıq Berkut hadimi, GRU polkovnigi İgor Bezler, Sergey Aksönov ve Tsekov. Bütün bu malümatlarnı bizler Ukraina akimiyetine beremiz, olar ise cinaiy işlerni aça. Elvina Seydbulayeva, Asan Eminov, Zaman, ATR. Ervin İbragimovnıñ ana-babası oğlu qaytacağına ümüt eteler. Aytqanlarına köre, Ervinni dost ve soy-soplarından ğayrı kimse qıdırmay eken. İbragimovnı keçken sene mayıs ayında DPS urbasında olğan insanlar hırsızladı. Ondan soñ onı kimse körmedi. Mında, evimizniñ yanında, onı közümizniñ aldında qaçırdılar dep aytmaq mümkün. Onıñ peşinden bir kün yürmediler de, 23-nde qaçıracaq ediler, yapamadılar. Kimge keder etti, añlap olamayım, kimseden bir şey almadı, aydut degil, afyoncı degil, ne devletten, ne de insanlardan bir şey aldı. Duyğular, emotsiyalar qaynay, bilmeyim, deli olacağından qorqam. Emotsiyalar, tek o degil de, bunı toqtatmasalar, daa qaç kişi olacaq bilmeyim. Ondan soñ da qaç insan qaçırıldı, bir haber yoq. Mında er şey bar, er biri ayrıca añlatıla, baqsam, aynısı. Mına bu da Bağçasarayda qaçırıldı, bu Ervinimiz. Bu oğlan da Bağçasarayda ğayıp oldı. Kyivniñ bölge memuriy mahkemesi Qırımdan Ukrainağa şahsiy şeyler keçirilüvini sıñırlağan akimiyet qararını qanunsız dep tanıdı. Mahkeme qararına köre, 1035 sanlı qararınıñ birinci maddesi Avropa konventsiyası ve milliy qanunlarnı boza eken. Qarar daa küç almadı ve oña qarşı şikâyet bere bileler. Это мои личные вещи, личные. Вот это Bu menim şahsiy eşyalarım. Mında şampun qalğan, dezodorant ofisten alınğan, eski maşina, yorğan. Bu malmı? Bu mal. Onı satmaq mümkün. Разобранное одеяло мое. Bu videoda bloger Sergey Psarev gümrükçiden memuriy sıñırdan taşıması mümkün olğan şeylerni ögrene. O, esas Ukrainadan Qırımğa Çonğardan qaytqan edi. Yanında qave maşinası, dostlarına bahşış ve oğlu içün oyuncaqlarnı alıp ketken edi. Paperovые стаканчики. Kâğıt bardaqlar, vatanperverli, Smakuy kavu dep yazılğan, küçük bir ediye, eski elektron çaynik, yañısını satın almamaq içün yanıma alğan edim. Yedi oyuncaq oğluma aldım, bu da kran, oyuncaqlar sepeti ve legenler. Gümrükhane izin bermeyip red etkenine dair kartnı berdi. Стаканы паперовые. Детские игрушки забанили. Bala oyuncaqlarını bile almadılar. 100 dane konfet, yani küçük bir paketni almağa ruhset berilmedi. Olmay. Ukrain gümrükçileri bunı kontrabanda dep saya. Контрабанда. 2015 senesi dekabr ayında Ukraina ükümeti 1035 nomeralı qararnı qabul etti. O, yarımadanıñ ticaret ve energetik qamaçavını resmiyleştirdi. Lâkin onıñ birinci qısmı qırımlılarnı esas Ukrainağa eşyalarınen köçip kelmege imkânından marum qaldırdı. Данная постанова очень сильно Bu qarar insan aqlarını boza. Bu vatandaş kodeksi, bu anayasa er kesniñ aynı seviyede olğanını ve mal-mülk aqqı olğanını belgilemekte. Onı ancaq milliy havfsızlıq maqsadınen sıñırlamaq mümkün. кроме как в интересах национальной безопасности. Al-azırda memuriy sıñırdan ancaq 20 çeşit içtimaiy mahsulatnıñ keçirilmesi mümkün. Faqat eñ çoq 50 kilo ve şahsiy eşyalar olacaq. Olarnıñ cedveli de sıñırlanğan. Dürbin, lıja ve matbaa maşinasını almağa izin berseler de, tozyutar, oyuncaq ve qave maşinasına ruhset berilmey. Kene de gümrükçinen añlaşmaq da mümkün. Сзади меня Arqamda bahtsız zavallı qave apparatı bar. Añlağanıñız kibi, bularnı ukrain gümrükhanesinden köçürmek bedava olmadı. это все через границу. Martnıñ birinde Kyivniñ bölge mahkemesi bu sıñırlarnı lâğu etti. Все Bütün vatandaşlar mal-mülkini Qırımdan ve Qırımğa ala bilecekler. İnsanlar almağa istegen, amma alıp olamağan şeyler. Ev ayvanları, köpek, mışıqlarnı, yastıq, turmuş tehnikası, televizor, taşıması mümkün olğan buzdolaplar, kitap ve foto albomları. Körmegen şeylerni aytamız, amma insan olar olmağanda özüni raatsız is ete. Mahkeme qararı şimdilik işke tüşürilmedi. Nazirler Şurası ondan apellâtsion mahkemede şikâyet ete bile. Roman Spiridonov, Zaman, ATR. Yaş ukrain alimi qanser yani rak hastalığından insaniyetlikni qurtara bilecek keşif haberi ukrain cemiyetini ayrette qaldırdı. Söz Olga Bravarets aqqında kete. Kyivdeki Ukraina İlimler Akademiyasınıñ alimleri bildirgenine köre Bravaretsniñ keşfi qanser hastalığından qurtara bilecegine şübe bar eken. Bu qızımnıñ ilimler namzeti diplomı, bu oğlumnıñ, yuqarıda ise ilimler doktorı Olganıñ diplomı. Ya Nobel içün yer yoqmı? Nobel içün ayrı oda yaparıq. Bu levhanı Ukrainanıñ merkeziy telekanallarından biriniñ jurnalistleri azırladı. Olganıñ anası Nadejda Bravarets qızınıñ ğalebelerini ğururnen añlata. 7 daqqalıq levhada memleketniñ eñ yaş ilimler doktorı Olga Bravarets aqqında tarif eteler. Jurnalist alimniñ keşfiyatı qanserden bütünley devalanmağa ümüt bere dep ayta. Як відомо, організм кожної людини має 23 пари хромосом. Кожна хромосома містить ДНК. Вона нагадує таку собі скручену спіраль, яка несе всю споконвічну генетичну інформацію про людину. Якщо цю спіраль розкрутити, видно, що всі пари мають чітку геометричну будову. А от мутовані пари виглядають інакше, вони наче зсунуті донизу. Вчені називають їх ще неправильними, горбатими. Саме їм вдається обманути структуру ДНК, вбудуватися в спіралі, спричинити зміни, хвороби і мутації. мутації в організмі. Як саме утворюються ці мутовані пари, довгий час лишалося загадкою для науки. Українській вченій Ользі Броварець вдалося вирахувати шляхи їхнього перетворення. Замість трьох зв'язків лишається лише два, і все це за рахунок перенесення одного маленького протону. Побачити цей процес у хімічній реакції вдалося лише фізику. Bravarets ve keşfiyatına bağışlanğan levha ukrain alimleri arasında büyük qavğağa yol berdi. Kiyevdeki Ukraina Milliy ilimler akademiyasınıñ Molekulâr biologiya ve genetika institutında açuvlanalar, mezkür keşif zararlı şişikten qurtarıp olamaz, deyler. Інститут спростував всі твердження, організував İnstitut наукову bunı inkâr конференцію etti, науковців Kiyevdeki Києва alimlerniñ і інших. ilmiy konferentsiyasını teşkil etip, lâyıq bir iş, yüksek seviyeli olğanını kösterdi. Amma qanser meselesi ve qanser tedaviylevinen iç bir alâqası yoq. Qanser ile küreşecek yañı ilâcnı añlatqan levha müellifi Galina Sergeyeva malümatlar yañlış olğanını tanımay. На мене після того сюжету просто посипалися, я не знаю, просто O levhadan soñ neler-neler eşittim. Alimler tarafından o qadar taş atıldı. Men bunı añlamadım. Bu levha ğurur, memleketimizge ürmet, yaş alimlerge qol tutmaq istegini doğura. Bu levhadan soñ alimler bu fırsattan faydalansa, ilimdeki vaziyetni, maliye meselesini, bu instituttaki vaziyetni de deñiştirmege imkân olur edi. Ситуацію в інституті в тому ж самому. Zaman Olga Bravarets ile bağlandı. Tatilde olğanını aytıp, mühbirlerimiznen körüşmedi. Bunıñ yerine çetel neşirlerinde basılğan ilmiy maqalelerini yolladı. Onıñ işlerini belli ilmiy mecmualar da derc ete. Ukrainanıñ on üç halq deputatı baş nazirge muracaat etip, ondan İlimler akademiyasına Olga Bravaretsni Nobel mukâfatına namzet köstermesini emir etmege rica etti. Yelizaveta Tsaregradskaya, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Bugün Kiyevdeki Tavriya milliy universitetinde Navrez qayd etildi. Bu diniy bayram olmasa da, baar kelgeni ifade etken ananeviy bir kündir. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Sanada Tım-tım qırımtatar oyunı töşele. Salonda student ve ocalar toplaştı. Olarnıñ arasında Emil İbragimov da bar. Qırımlı 22 yaşında. O, magistraturada oquy. Türk dünyasınıñ mirasıdır. TMU Qırımdan köçip kelgenlerni birleştirip, Qırımnıñ tamır halqınıñ ananelerini köstere. Bayramğa qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev de keldi. Navrez universitetni olğan problemlerini baqmaq, yardım ete bilecek şeylerni körmek içün bir fırsat. Onı mında avuştırdıq. Zenaat saiplerini azırlacamız. Qırım qaytarılğan soñ, olar pek kerek olur. Keçken sene TMU işğal etilgen Qırımdan esas Ukrainağa avuştırılğan edi. Halqara seviyeli ilk bayramımızdır. Bazı aliy oquv yurtları birer, ekişer çıqış azırladı. Bu bayram bizim içün studentlerniñ birligi olaraq köründi. Bayramnıñ soñunda studentler tatlılarnen sıylandı. Yevgeniya Slivko, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar ve raatlıq künleriñiz tınç keçmesini tileymiz. ATRden ayırılmañız, daima biz ile oluñız. Körüşkence.